are here to communicate a very clear message that we would like this war to be ended. Umongameli Cyril Ramaphosa ubambe intlanganiso nomongameli waseRussia Vladimir Putin. Kwenziwa isicwangciso zokunceda amaxhoba ezikhukula eNtshona Koloni. Ibethe iMorocco ngamanqaku amabini kwelinye ibafana bafana izibekela indawo kwiAFCON. Molweni emakhaya samkele nababukele kwijelo iDTT nankuvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Umongameli waseRussia uVladimir Putin ulamkela iphulo lozisoxolo lwenkokheli zaseAfrika kungquzulwano oluqubayo lweRussia neUkraine. Umongameli Cyril Ramaphosa ndawonye neenkokheli zamazwe eAfrika aquka iZambia, Comoros, Senegal, Egypt neUganda zihlanganise intloko nomongameli waseRussia uVladimir Putin ukuzama ukufumanisa indlela ebheka eluxolweni kolungquzulwano sele lutsala inyanga ezili-16. Oku yinxalenye yomlenze wesibini wenzame zokumilisela uxolo kulandela utyelelo lwase-Ukraine apho ezihloko zamazwe eAfrika zidibene nomongameli wase-Ukraine ngolwesihlanu. Kule ntlanganiso iqhubayo eSt Petersburg kulindeleke uPutin nezinkokheli zase-Afrika zixoxe ngamaqhinga angakhokhelela eluxolweni kungquzulwano oluqhoxe uqoqosho kwalahleka imiphefumlo umbhodamo onyikimise ihlabathi jikelele. First, of course, is that we want to listen. We're here to listen, as we did listen yesterday to President Zelensky. He outlined a number of issues to us, and we did tell him that we would be meeting you, where we would also listen to your perspective on this war. We do firmly believe that this war must be settled, and it must be settled through negotiations and through diplomatic means. The war cannot go on forever. All wars have to be settled and come to an end at some stage. And we are here to communicate a very clear message that we would like this war to be ended. Kunjalo kwalindeleke uPutin nomongameli Ramaphosa banqubanise inhloko bucala ngokubhekiselele kwingqungquthela ezayo yeBRICS nangomsila wengwe ongokubanjwa kukaPutin okhutshwe inkundla yehlabathi ejongene nolwaphulo mthetho. Kwenziwe izicwangciso zokuthutha imithwalo yoncedo kwiSABC eNtshona Koloni zikhukhulisekile indlela ezingena kula mandla kulandela imvula ezimandla ezigalela intsuku kwelaphondo. Umasipala waseCedarbug umise iziko lokusebenza ngokuhlangeneyo ukukhawulelana nemingeni eza nezikhukhula. Uthi imvula zidala wona monakalo basheka abantu bedinga. Izantyalantyala zemvula ezigalele eNtshona Koloni zenze umbhodamo kwiziseko zophuhliso yaye yanguquluka ubhode kwiindawo zokuhlala nokubize ukuba abantu bafihle intloko kwezinye indawo. Abantu abakwazi kufikelela kwizidingo ezingundoqo nkqu nasekusebenziseni amanzi. Iidolophu ezithile eziquka iClan William zisankintsiza kumantsintsi wokungabi nambane nanjengoko iziseko zophuhliso zivikiveke zimvula. We're waiting, hoping and praying that the water could subside a little bit, but at this point in time the rain is continue unabated. The town is unfortunately in lockdown. We are concerned because even the fuel, based on the predictions, the petrol station only have fuel until Tuesday coming also. Similar with the municipal water services also, our one borehole is underwater. We are basically providing water to the town via a last also flooded, then we're going to have problems in terms of supply to the town. But at this point in time, we don't want the community to panic. And there's excitement and joy as the trucks came through, and we'll be delivering today to each one of them blankets, mattresses, toiletry packs. We bought bulk food to feed them for the next few days, water, baby care packs, and we will be distributing not only at this hall, but to other areas as well. Ezinye indawo ezinabantu abakhahlelekileyo ziziphumo zezizikhukhula yiVupperthal, iVredendal nefama ezibalekayo zale ngingqi.
Akungoku nguphantsi phezulu yimigudu yokuthulula ithemba elithezekileyo kuluntu ngeenkqubo zokuqingqa imeko yesisithili sase-West Coast. Usosibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula ukugxeke kabukhali ukutshiswa kwempahla yombutho we-ANC kwiphondo laseFreyistata. Okukuze emva kokuba kuthe ndi ividiyo ebonakalisa iqela labantu litshisa impahla ezinemibhalo ye-ANC eTumahole eParis. Kutyholwa ngokuba eli qela labantu liqhankqalazela ukugxothwa kwabesakuba ngusosibajikelele we-ANC umnumzana Magashule. OkaMbalula bethetha kwindibano emalunga nokusekwa kwebhanki karhulumente. Le ndibano ibanjelwe eThekwini KwaZulu-Natal. Abaxhasi be-ANC abangaxolanga batshise impahla zabo zeqela le-ANC. Kukholelwa ukuba aba bantu batshise izimpahla zombutho we-ANC ngabaxhasi abavutha ngumsindo balowo besakuba ngusosibajikelele we-ANC umnumzana Magashule, bebonakalisa ungoneliseki kwabo kugxothwa kokaMagashule. People are not concerned about rogue people who ban ANC t-shirts, who claim to be members, and we can't even prove that they are actually members, mobilized in the name of an individual. Who that individual himself have got the right, if he loves this organization, to stand up for his own membership and defend it. He is not doing that. Instead, he is going around mobilizing, forming political formations, doing all of that, talking to leaders. How can a leader tried and tested be confused about his standing in the party? Ephendula malunga nephulo lokudala uxolo phakathi kweRussia neUkraine, okaMbalula uthi awubonisi mfanekiso mhle kwaphela umbhodamo wenzeke kwikomkhulu lasePoland eWarsaw kwigqiza lezokhuseleko likamongameli Cyril Ramaphosa kunye neentatheli zoMzantsi Afrika. It is disturbing that we have South Africans who were not allowed to disembark for 100 and whatever hours, 24 hours in an aeroplane, which is unheard of. What did these people do? You know, what did they do that fundamentally a country like Poland will actually act in such a manner that will not allow, on the basis just of human rights, people to disembark for an aeroplane? And only after 24 hours that they were actually allowed. It is disturbing. Kusenjalo kule ntlanganiso iququzelelwe yi-ANC bekukho noosomashishini phakathi kwabanye kushukuxwa umba womthetho sayilwayo wokumiliselwa kwenguqu kwibhanki yoMzantsi Afrika iPost Bank ukuze ibe yenye yamaqumrhu karhulumente. Kulindeleke ukuba ezi nguqu zimiliselwe kwezi nyanga zimbalwa zizayo. Asibuye evenkileni bawamkele ngovuya abaqhubi bemoto umyalelo wamagosa esixeko saseTshwane okhuthaza iziqinisekiso zengqesho ukuthatyathwa kwemifanekiso noshicilelo lwevideos xa amagosa endlela esixeko ethe abamisa. Kodwa kuqala masititsi xade emalkeni. Sikwamkele kwakhona mbukeli sisamkela nabo basandula ukungena. Uyakwazi ke ukufumana izindaba ukuphela kwazo kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Iindaba zesiXhosa, ukanti makhe siphinde silume kwinqaku lethu eliphala phambili ngale ntlobo. Umongameli waseRussia Vladimir Putin ulamkela iphulo lozisoxolo lweenkokheli zase-Afrika kungquzulwano oluqubayo lweRussia neUkraine. Umongameli Cyril Ramaphosa ndawonye neenkokheli zamazwe e-Afrika aquka iZambia, Comoros, Senegal, Egypt neUganda zihlanganise intloko nomongameli waseRussia uVladimir Putin ukuzama ukufumanisa indlela ebheke oluxolweni kolu ngquzulwano sele lutsale iinyanga ezili-16. Abaqhubi bemoto bamkela umyalelo wamagosa esixeko saseTshwane okhuthaza iziqinisekiso zengqesho ukuthatyathwa kwemifanekiso noshicilelo amagosa amapolisa esisixeko ebamisa amatyala obuqhetseba nokuxhatshazwa ngamagosa ezendlela kwesi sixeko athande ukuqatsela. I-Organisation Undoing Tax Abuse wamkele lo myalelo yawuzisa kumajelo ase-SABC ze wavakaliswa unjalo ngobambe njengentloko yamapolisa esixeko uBasil Nkwashu. Izicelo zesenzo sokuqhushekiswa imali esisele sibizwa njengedrinki ngamagosa wamapolisa wesixeko kubaqhubi ezindleleni zingayintetho yembali. Oku nanjengoko lowo ubambileyo njengentloko kumapolisa wesixeko saseTshwane ethabathe amanyathelo okurhoxisa urhwaphilizo nokunqamla ubuqhophololo kumagosa obupolisa.
Lo myalelo uthe wathutyeleziswa uBasel Nkwashu dandalazisemgceni wawo ngelikhuthaza abaqhubi bemoto ukuba benze ushicilelo lweevideos xa besukuba benxibelelana namagosa ezendlela ukuphelisa ubuqhetseba nempatho egwenxa. Abaqhubi baseTshwane baphefumle bophela ngeziphithiphithi ezingaginyisi mathe abangquzulana nazo kumagosa ezendlela kwesi sixeko. It's nice to see that the authorities are starting to take action, but what we want the Chief Traffic Officer to do is to call all his traffic officers together. And this applies to every single city, metro and municipality. You need to explain very carefully to the traffic officers in every town in this country that extortion, bribery will not be tolerated. And if any police officer is found conducting themselves in this manner, the strictest accountability and action will be taken against them. Not only just removing them from office, but laying criminal charges against them. Isithethi samapolisa wesixeko Isaac Mahamba walile ukuphefumla ngalombandela. Nanjengoko kusaqhutywa imibhiyozo yolutsha kubanjwe itumente yebhola ekhatywayo neyomnyazi kwindawo eyabethwe ludushe yasemajelo esajonisi eMpuma Koloni. Le nkqubo yesemidlalo itshayelelwe kule veki imibutho yesise engekho phantsi korhulumente isizwe Khuphelo Foundation nombutho iSocial Change nebizwa ukufaka isandla ukunceda uluntu kule ngingqi. Oonontlalontle batyalwe kwiintsapho ezingaphaya kwama600 nachatshazelwe ludushe olugqube kule ngingqi kule minyaka 10 igqithileyo. Imfazwe yasemajola yanyanzelisa ukuba abantu abaninzi bashiya amakhaya abo, bambi ke balandulela eli. Abanye babo basoloko bethe gqolo ukuya kulala ematyholweni xa kukho intetha zohlaselo kwakhona, kodwa ngoku ithemba liyebuyela. Nanjengoko imibutho yesisa igxumeke iintente kwezilali inikeza ngoncedo. Zama ukumilisela uxolo apha kumajola, sijonge kulutsha, siphinde sijonge kwezolimo esiza kuzityala apha, isikakhulu ukwenza igadi zoomama. Abathandi nabalandeli bebhola ekhatywayo bathi bayavuya ezemidlalo zibuyile. Asichaphazela kakhulu ke thina njengeqela lebhola iPSG edlala ku-SAB Regional League. Sigqibele singakwazi uzodlala i-games as home apha kule ndawo yasemajola. So bekunyanzeleka sitravelishe okokoko. Amakhulukhulu abantu bashiyeka bengenandawo, bambi belahlekelwe yonke into. Kodwa ngoku uncedo lufikile. Emva kokuba sifumanile uba abantu nje bekuthiwa i-household eziyezayo bachaphazeleka zisi-108, sizawuthi ufumana ukuthi loo information iphelele sikwazi uba sibize uHome Affairs azise izinto i-service delivery kubantu bakhe. Le misitho eqhubayo apha emajola ivule amathuba oshishino. Sibe singakwazi ubana sidibane zingekho nee-games ezidlalwayo. Wayibana so nabantu abathi-business bengakwazi ukuza because abantu be-business bafumana ithuba xa ukhona ezi games. Le mibutho esisa isebenza nzima uqinisekisa ukuba kubuya ithemba phakathi kwabahlali basemajola, yaye benethemba lokuba abantu bazophakama bebe ngeenyawo basebenzise ubuhle bendalo obuzele kummandla wasemajola, khona kuze abakhenkethi batyelele lo mmandla ngokukhuselekileyo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC emajola. Masihlebele Mgama ke ngoku sithethe nomhlalutyi wamanqaku aphala phambili kumakhasi onxibelelwano uSandile Hlangani. Masikwamkele Sandile, sibulele ngexesha lakho. Ngawapha amanqaku aphala phambili kutshanje? Wake waya sisanda Maimai. Lelinye lamanqaku aphala phambili iMaimai. Abantu abaninzi ke iMaimai babeyazi njengendawo apho khona kukhandwa khona amayeza. Ngela xesha ke le-COVID abantu abaninzi ke bayindawo babethanda uya kuyo, yavela ngelo xesha. Eyona nto ibanga mayitrende ke namhlanje iMaimai kukubana uSjava noBig Zulu bothuse ifans zabo ngokuthi bayityelele le ndawo, baperforme mahala simahla bengakhange abantu babhatale. Inqaku lesibini ke abantu litrendayo abazawulazi linqaku likaGogo Maweni. uGogo Maweni ke uyatyholwa kwi-social media kuthiwa urhuqe wahlambalaza igama lamagqirha. Amagqirha ke akhuphe elinye lamagqirha likhuphe ivideo lithetha kule video lisithi kangangoko ukuba abasamkholwa noba uligqirha okanye uligqirha gqirha. Abantu abaninzi
abaninzi ke eyona nto ibangele inqaku malitrende kakhulu kukuba besithi le channel mayimkhuphe ugogo Maweni angasayisebenzeli le channel. So inqaku lesithathu ke lenqaku leKaizer Chiefs esizawulazi okokuba uPitso Mosemane the time ebexelela abalandeli bakhe ukuthi uzibeka phansi indaba ku-Al Ahly baye bathi bangathanda uba bambone eyicoach eKaizer Chiefs. Into ebangela uba mayitrende ke iKaizer Chiefs kukuba umqeqeshi ebesakuba ngoweTunisia naye ubaxelela abalandeli bakhe wathi uzibeke phansi indaba kuTunisia. Abantu abaninzi ke bathi ngoku abasayithethi indaba kwaPitso Mosemane, bafuna umqeqeshi lo ebe kuTunisia ibe nguye okhokhela iKaizer Chiefs. Loluphi ke olona shicelelo lwevideo olutshotshentle? Umprofeti waseZimbabwe ubothusile kakhulu abantu ngalentsasa namhlanje kuphume ivideo yakhe ke ethe sabalala kulamakhasi onxibelelwano esithi unguThixo yena ubuqu kangangoko amandla okanye bungangamsha anabo bungaphezulu kwakhe uThixo ubuqu. Okay. Ingaba ngawaphi ke amanqaku esingalindela ukuba anqenqeze phambili kule veki siya kuyo? Kule veki singena kuyo ngomso inqaku esizawulibona lenqaku lephalaphala Gate Farm. Into ebangela uba malihambe phambili okanye uba lizawuhamba phambili lenqaku kukuba abantu abaninzi bathi bona badikiwe bafuna ukubona ireport yale phalaphala iphuma badiniwe ukuba kusoloko kusithiwa isa investigator. Sibuleleke kakhulu kuye uSandile Hlangani. Inehawu eMpumalanga imemelela kurhulumente wephondo aqinise kwimiqaliselo yokhuseleko kumaziko ezonyango okuemva kokuba abasebenzi bakwisibhedlele Carolina behlaselwe liqela okutyholwa kubalele emigulukudu ebutsheni bemini yangecawe. Carolina yenye ingingqi ezichatshazelwa luhlaselo lwemiguvela kweliphondo. Isibhedlele suke sasisigqulelo sokuhlaselwa zizaphula imithetho kutyholwa kuba imigulukudu imbonzeleke ngonyezi kukhambuke ingxabangxaba emva kokuba mguvela iyalele abasebenzi bamnike unyango kushwe indawo yolwamkelo lwezigulana yonakalisiwe kwaxhatshazwa abasebenzi bambi bathathelwa izinto bathe xhungu inkxalabo abasebenzi. Singinehawu eMpumalanga province asijabuli ngalesimo esikhona ngoba kade sikhuluma ku-government sithi thina i-safety yabasebenzi kuma-healthcare institutions nawo onke ama-departments e-government funa ukuthi ibe yi-priority. Inehawu imemelela kurhulumente khe akhokhelise ukhuseleko lwabasebenzi. Kokwesibini sihlaselwa esisibhedlele abahlali bathi baphila ubomi bentshontsho. Umphakathi waseCarolina sishaqeke kakhulu ngesenzo ngesimo esibekhona namuhla ekuseni la eCarolina esibhedlela, and it's not the first time the gangsters beze esibhedlela ba-attack our sisters and our brothers who are protecting impilo zethu singabantu baseCarolina. Isebe lezempilo lisigxekile esisenzo. Something that we are calling for the municipality, the law enforcement, everyone else to assist us, because most of the time their hospitals and facilities are not supposed to have a security like that one of correctional service, which is maximum security. Amapolisa asaphanda ngesisehlo. Ibafana Bafana bethe iMorocco ngamanqaku amabini kwelinye kumdlalo wokuzibekela indawo kwi-AFCON kwibala ebelizinyaswe ngabalandeli abaqabele ku-57,000 e-FNB eRhawutini. Omabini ke lamaqela sele ezibekele indawo kwi-AFCON kodwa bilithuba lokuzibonakalisa kweBafana Bafana ngakwiqela elajika kwi-semi-final yendebe yehlabathi. Bafana kwindawo yokuqala ku-Group K uncokola banzi ngalo mdlalo sinentatheli yezemidlalo uMduduzi Ndlovu. Mduduzi siyakwamkela. Udlale njani lo mdlalo namhlanje? Basebenzile angibingelele kuwesandane umbukeli we-SABC 1 basebenzile kakhulu bafana ba Hugo Bruce lomuhla njengoba usho nje la iMorocco ishisa bhe ibuya ku-World Cup lapho ikhishwe khona sekuma semi-finals lokho sibekulenzeleke vele ukuthi kube ngumdlalo lomatima kepha noko bakhombisile nabo ukuba nemandla ngembi balandzela abanye ndi kangaka kaze sagcina kubona balandzela bangaka batobukele bafana noko babajabulisile sisho ngani emagoli ayajabulisa sisanda ngicela emagoli ake sibone. Sundowns at Loftus not so long ago. Corner taken short. Here is Percy Tau, threatening ball into the area. The keeper spills it into the net. What a start that is! Percy Tau will get credit for the goal, but it's a dreadful mistake by Munir Mohammadi.
46th international for him, an innocuous ball played into the area. Kumunye wabadlali bethu abahle kakhulu uThapelo wenza iphasi enhle ngendlela esimangaliso. Ithuba ke lelo bafana beNingizimu Afrika bani ithuba. Oh! Yes! Ubesebenzile kodwa ugoalkeeper. Nanso ke yenzeka Iindaba. 2-0. It just shows you what team spirit does, what playing at home does. When you've had confidence and you've had the proper preparation in your build-up work. Ziyech cuts inside, tries the left-footed shot. That's a brilliant goal. That is a brilliant goal from the Chelsea man. Ngoku ke mntu le mpumelelo ithetha ukuthini? Ibafana Bafana kusikhuluma kumanje group K yequalifyela kuya ku-AFCON number 1 7 points, Morocco number 2 6 points. Kephi Morocco iselelo ngumdlalo omunye leta udlala mhla ka 5 September kanye neLiberia. Na uphumelela lo mdlalo itawubuyela besetulu na idlala ngekulingana phinze kuyaba ngama-goal i-goal difference leyibuyisele iMorocco ngetulu kwethu. Kepha lokumcoka ukuthi Bafana neMorocco bobabili bayaya kumcuzelwano we-Africa Cup of Nations ngaJanuary lo tawube udlalwa khona lana kuleli vekati le-Africa. Siyabulela ke lo ke intatheli yezemidlalo uMduduzi Ndlovu. Ngalondlela ke siuqonqothile uvimba ngokuhlonje sibulela mawethu ngokusiboleka indlebe busuku benzolo.